con la grabación que va a tener por ahí a la venta mi compadre Charabusco Record el día de mañana, allí en el mercado como Ford, y mi compadre Camellito. Bueno, vamos a bailar, señores, otro tema, en especial para todos ustedes, arriba de cumbia. Cumbia que dice, cumbia que suena. Vamos a bailarle, señoras y señores, en la cumbia, que te vaya bien, y dice... Evolución musical con Sonido Aztlán, Silao, Guanajuato. ¡Anda y dice! ¡Sabor! Dice una piedra, una pala, todos los colores 18, hasta Chapala, ese sicario, el boti, el pájaro, el tiri, y toda la coloriza, toda la coloriza. Dice tierra bendita, tierra de Dios, como los machos 13 y el Aztlán 2. Dice siempre en pizzas, el yuca, el pancho, ese chango, Juanillo, ese placa, hasta la Tenso, Andrés, ese siempre en Pijas, hasta los Olivos. Ese es mi comandito Pijas. Siempre con Mr. Mavela y José Lozano. ¡Ándale, Pijas! Que te vaya bien. No te extrañaré. Tienes de cebra Eloísa. Siempre con el clásico. Vengan los tambores para Jessica y Miriam desde Silao, Guanajuato. Don Chuy, siempre con Sonido Aztlán, porque Sonido Aztlán es otra cosa. Andrés Charabusco Record. Sabor. Ese Gary y el Cheche. Siempre con sonido checo. Andrés. Oye, nomás como dice. Y ya no lo es. Dice, quiero un saludo bien chingón en inglés y español. En especial para los juegos 18. El control de León Guanajuato. Dice para el tatu enano, Cochis, Irisario y toda la coloriza. Siempre con el Checo y Luisillo. Dice en el cielo aviones, en el mar tiburones, en la joya maldita, Bellacos 13, los más chingones, en el sistema con el Bellaco, Connie, César, el gordo pelón, el César, el Pinky Cheche,
Checo. Checo, chacha. Siempre el Pinzo Cienarra. Otra banda de los Panchos 13 que nos acompañan directamente desde Silao, Guanajuato. Bueno, Silao, Guanajuato. Bueno,